Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, kawan-kawan kasadonyo. Semoga kalian sehat, saya pun sehat. Amin. Bagaimana pabukoan kito hari ko? Makan jo putiak macang, pagotok putiak macang. Putiak macang tu, kalau urang katuju sanak, yo, ko ngiliang dek. Ado masam ah. Ado manih, ado pahik tu. Sagalo situ mangko lomak makan dek. Kok dapek di tapi tampu makan yo, tu yo, cawik-cawik so nang dak tu deh. Oke, kito saksikan langsung ikonyo. Oke guys, seperti biasa mukbang pagotok putiak macang. Cubo sanak mungkin nak asam-asam manih. Kelio joyang. Putiak macang. Yo, soalnyo di kampuang ado sanak, putiak macang ko. Tantu iyo sanak. Yo. Sadang makan kalua ajo bajarang. Yo, konai jak sanak. Di tapi sawah dak pi tampu non konai jak aku. Putiak macang. Kolam biliknyo. Alhamdulillah lah. Kalau godang pado ko putiak kan, dek tukak bibia dek. Kasiang mah dek bibia tu, ititam dak tangkurincang bibia dek ko. Sudang ko, sudang lo dak kenek pado ko nek. Tu yo, ko. Ah, makan wak tu. Pahik-pahik manih, asam terus tu leh. Pokok lomak lah, sabagai yang katuju. Kada tuju dak muah dek. Oh yo, so apel so. Yo. Kanai jak. So, ndak makan, basuah tangan mah. Ini sampai dak lo. Dak muncuang tu. Alhamdulillah. Ko kilap dak lo ado lah. Kan ado lap tangan dek ko. Yolah, ko ka bantai dilap uleh muncuang. Yo. Tapi bapaluah saketek nak. Pantun jo nak. Lah. Di muko rumah lah panuah samak. Dicubo lo tarang. Makan kini lai lamak, batambah patok tiak macang. Itu sajo dulu sanak.